Oi, Longki Timung, nang ta ha chom arong le dodun pame, thakdun pame non de. Jo, nangphan kove bangtha ke nanglodun mo vedetlo, la harso nahoi si nanglodun rong lo jo. Jo, jo, harso chepon. La harso chepon non, an pame non. An chepon non. De, nang pirthe kedo ke thang ale avelo, thang akam avelo nang ke. Nang ingnut ahi, ingnut asoitan lo nang. Thang adorkar avelo nang ke. Dak pen pirthe, dak pirthe ke nang dosi akam avelo. Nang nini. Koson nang amen na? Hola. Rusmi Milikpi Teronpi aphan a-ok avi chodet. Abang hola. Lasi nang hola doma ta chokoi ponnon. La chitim nang ha chom arong lele ako chitim nang check pon ni mane la chitim adovai ta nanglodunlo. Anke labang ke nang kedam, nang kedam atovar chepan ponnon. Anke chepan. La ne kachenek ke ha chom arong an chitu nam inon aphuli lo. Lalo, lalo. Labang ke, labang ke nang chethok chethat inon. Labang nang chethok chethat i pen non. La nini kosonsi kithi ke kosto ma. Kosonsi nini thi thekthe ako adu kedo ma nang kachichini po lapen chituk chok la nang chethok arlo he. Dak ho, dak ho, dak ho, la dak ho, dak he. Dak ho chethat pet non de. Anke la jongsi, la chaku pen jongsi thithe, la chaku pen chituk chok si thithe pu tangte la rusit dolang ho de, yo, la rusit pen dak nang chethok hedi lapu pajangling ra, lapu chekok ponnon ho de. Ane dolang ma anke, nang ne lo dunia sor dolang. Ala sang ne sopong chom ala so pha. Anke ladak pirthe do ako ahut netum nangphan nanghon o nangme-o pon ma la nemsopi nanglodun mo vedetlo ma ha chom arong lele ako hedi, tovar beng han an chotun ponnon phole pukok nangbipilo de. Chinglu pon pame, chingki pame le ha. Ini. Yang kira tip le lo. Ho, bang hajar ke nangphan ke, ser aru patin nang pu-i bang, han ho, ser rum nang pu-i ho, de ho. Ho, nang rigun po ho, jo. Jo, jo, jo. Jo, jo, nang ser nang rum lo ho, ha chom arong dun pame non ho. Binong Timung. Lo, Longki Timung, ko bang. So, oi, Longki Timung. Ha chom arong dun pame non. Aphek ta phek lo. Aphek ta hola, phek ta, phek ta, phek ta, phek lo. Labang ke nang arji chupame dam pame non, amar labang ke nang mahang hedi, chupa press inon ho de, la nanglodun lo ho. Chom arong lele aphrang de. Nang hormu nang horta lo. Anke labang ke, labang ke, hala nang brush ave pu tangte lapen chingthi non ho de, jo, Binong Timung la nang mahang he pu chingthi ponnon. No. Hala biri ta moi ta beng gur melo no la. Oh, la biri abang ke, biri mong pon vejat mong mon ke pura birthe do atum aphan pasiksak thunai ho de ho. Oh, oh, lalo. Nanglo thailo ason kinmung kedo anke ha chom arong ledun serara ho. Bolon nang hedi. Pirthe jongsi dobom long pulo tangte la theklonglo bo ho, la ho. La theklonglo di anke la jongsi nang thingtu thi lapensi thi thekthelang pute lapensi nang chethok hedi ho chekok ra hedi. Nang arbung arphe he nang hem he, oi ko, nang hem hedi. Pu chekok non. Anpar ke nang ta kosonsi nini kakosto ma anke nang kachichini po, chinilo bo. Allah.